Ukraina yolları havfsızlıca olur. Ükümet 2020 senesine qadar tedbirler planını tasdıqladı. Onıñ sayesinde yol qazaları neticesinde ölüm sayısını eki kere eksiltmege mümkün olur. Bunıñ içün alqa çezüvleri ve aylanuv yollarını quracaqlar, yol üstü ve astı piyade keçitlerini yapacaqlar, intellektual naqliyat tertibatlarını meydanğa ketirecekler, misal içün, ağırlıq kontrolini. Yol fondu vastalarınıñ 5 fayızı yollarda areket havfsızlığınıñ temin etilmesine ayırılacağını nazarda tuta. İlk sefer bizde havfsızlıqnıñ temin etilmesi boyunca maddemiz bar. Beklenilgeni kibi, kelecek sene havfsızlıqqa 60 million dollardan ziyade aqça ayırılmalı. 2019 senesi 95 million, 2020 senesinden eñ azdan 135 million dollar.